Ô Dieu très saint, au moment où s'achève cette journée et que le silence de la nuit enveloppe nos vies, nos âmes s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte dans ton sanctuaire. Nos cœurs cherchent le repos, mais plus encore ils aspirent à la vraie paix que seul ton esprit peut donner. Les fatigues accumulées dans le corps et dans l'esprit ne sont rien comparées aux poids invisibles qui parfois oppressent l'âme, ces liens secrets qui entravent notre marche et alourdissent nos pas. Nous reconnaissons que le sommeil seul ne peut apaiser cette fatigue intérieure. Il nous faut être visités par ta grâce qui libère, car si le Fils vous rend libre, vous serez réellement libre. Joël 8, 36. Tu es le Seigneur qui brisa jadis le joug de l'Égypte, qui fendit les eaux de la mer Rouge, qui conduisit ton peuple comme un berger mène son troupeau. Aujourd'hui encore, tu viens à notre rencontre dans la fragilité de nos nuits. Afin de renverser les murailles dressées par nos peurs, de rompre les cadenas forgés par nos fautes et de nous conduire sur le chemin lumineux de ton royaume. Comme les prisonniers de Philippe qui à minuit chantaient des hymnes et virent leurs chaînes tomber, Actes 16, 25, 26, nous élevons notre voix pour proclamer que ta puissance n'a pas changé et qu'elle agit encore dans nos vies. Seigneur Jésus, toi qui fus oint de l'Esprit pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres, tu poses ton regard sur chacun de nous ce soir. Tu ne détournes pas tes yeux de nos blessures, mais tu entres dans nos obscurités pour y déposer la lumière. Tu es l'agneau immolé dont le sang purifie et rachète. Tu es le bon pasteur qui cherche la brebis perdue jusqu'à la retrouver. Nous t'adorons, toi qui t'es abaissé jusqu'à la croix pour relever l'humanité. À travers ton sacrifice, les portes du tombeau ont été brisées et le triomphe de la vie s'est manifesté. Esprit de vérité, toi qui scrutes les profondeurs du cœur, viens révéler ce qui demeure caché en nous. Montre-nous les chaînes que nous avons acceptées souvent inconsciemment par complaisance ou par peur. Éclaire nos mémoires afin que nous puissions nommer nos fardeaux et les remettre à la croix. Là où règne l'Esprit du Seigneur, là se trouve la liberté de Colossiens 17. Nous croyons que tu es l'hôte divin de nos âmes, celui qui nous convainc de péché, mais qui aussi nous donne la force de rejeter l'esclavage et de marcher dans la lumière. Père des miséricordes, nous confessons devant toi nos égarements. Trop souvent, nous avons toléré des habitudes destructrices, nous avons cherché des consolations trompeuses dans ce monde au lieu de nous réfugier en toi. Nous avons parfois entretenu des liens secrets de honte et de culpabilité, oubliant que ton Fils a porté nos chaînes au bois de la croix. Pardonne notre passivité et notre lenteur à nous tourner vers toi. Comme le psalmiste, nous t'implorons, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Vois si je prends le chemin du mal et conduis-moi sur le chemin d'éternité. PS 139, 23, 24. Seigneur, nous croyons fermement que ton projet pour nous n'est pas l'asservissement mais la vie en abondance. Tu ne nous as pas créés pour porter indéfiniment le poids des malédictions mais pour demeurer dans la louange et la liberté des enfants bien-aimés. Tu as prononcé sur nous une parole de bénédiction plus forte que toute accusation. Tu as inscrit nos noms dans ton livre de vie et nul ne peut les effacer. C'est pourquoi nous t'offrons notre reconnaissance. Merci pour le sang précieux de Jésus qui purifie toute iniquité. Merci pour ta parole vivante qui, telle une épée à double tranchant et 4-12, pénètre nos âmes et fait tomber les chaînes. Merci pour ton Église où nous trouvons soutien, correction et fraternité afin de ne pas marcher seuls. Et maintenant, ô Père très haut, au nom de Jésus ton Fils, et par la force de l'Esprit, nous élevons une prière de combat spirituel. Nous nous levons non pas en nos propres forces, mais sous l'autorité de celui qui a vaincu la mort. Nous proclamons que toute chaîne doit céder à la puissance de ton nom. Que l'Esprit de lumière dévoile les liens qui subsistent encore et qu'ils soient consumés par le feu divin. Nous apportons devant toi les chaînes du péché et des habitudes honteuses.
Combien de fois avons-nous cédé à la tentation, tombant dans des cercles d'addiction qui nous maintiennent captifs ? Que ce soit dans les dépendances visibles ou dans les attachements secrets de l'âme, nous renonçons à ces idoles et les déposons à tes pieds. Nous proclamons que le péché n'a plus d'autorité car nous ne vivons plus sous la loi, mais sous la grâce. RM 6,14. Que la puissance de la résurrection renouvelle notre être tout entier et que le cycle de la culpabilité soit brisé. Nous apportons aussi les chaînes des liens affectifs désordonnés. Trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans des relations qui ne venaient pas de toi. Nous coupons au nom de Jésus tout attachement qui assombrit notre âme. Nous pardonnons à ceux qui nous ont blessés et nous renonçons à la rancune. Que ton esprit mette en nous un cœur nouveau libre d'aimer sans dépendance, enraciné uniquement en toi. Nous dénonçons encore les paroles maudites et les condamnations héritées. Toutes les voix qui ont déclaré sur nous la stérilité, l'échec ou la maladie sont réduites au silence par le sang de l'Alliance. Nous remplaçons ces mensonges par ta vérité. Je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Is 43, 1. Tout héritage spirituel négatif est cloué à la croix. Nous proclamons que nous appartenons à la bénédiction du Christ et que nul pouvoir ne peut nous arracher de sa main. Seigneur, nous déposons entre tes mains les blessures de notre passé. Tu connais les cicatrices invisibles qui façonnent nos pensées et nos réactions. Nous refusons de rester prisonniers de ces mémoires douloureuses. Tu es celui qui dit « Voici que je fais toutes choses nouvelles ». Ap 21, 5. Dans cette promesse, nous recevons ta guérison profonde. Nous croyons que tu transformes nos larmes en source d'espérance et que tu écris une histoire nouvelle non pas marquée par la peur, mais par la victoire de ta miséricorde. Nous rejetons également les forteresses de pensée qui nous enferment dans le doute ou l'angoisse. Toute logique qui s'oppose à la foi, toute obsession qui vole notre paix, nous les capturons pour les soumettre à l'obéissance du Christ. 2 Co 10, 5. Nous choisissons de fixer nos regards sur toi, sachant que tu gardes dans une paix parfaite celui qui s'appuie sur toi parce qu'il se confie en toi. Isaïe 26, 3. Ô Dieu fidèle, en ce soir, nous déclarons que notre liberté est totale en Jésus-Christ. Nous affirmons que la peur, la honte et l'oppression n'ont plus de prise sur nous. Nous marchons en tant qu'héritiers du royaume, revêtus de la dignité des enfants de Dieu. Comme le Fils prodigue accueilli dans la maison du Père, nous recevons l'anneau de l'Alliance et la tunique de fête. Nous dormons ce soir non pas dans les geôles de la servitude, mais dans la paix de ta demeure. Nous proclamons que les territoires où l'ennemi régnait sont désormais reconquis et sanctifiés par ton esprit. Que chaque recoin de notre existence devienne temple de ta gloire. Que nos pensées, nos paroles et nos actions respirent la liberté acquise au prix du sang de l'agneau. Et tandis que nos paupières s'alourdissent, nous goûtons déjà à la paix promise, cette paix que le monde ne peut donner. Seigneur, nous remettons entre tes mains notre nuit et notre avenir. Que le sommeil qui vient ne soit pas seulement un repos physique, mais une anticipation du repos éternel préparé pour tes élus. Comme des sentinelles, nous veillons dans l'espérance de ton retour. Comme des enfants, nous nous abandonnons à ton amour. Merci d'avoir fait tomber nos chaînes et d'avoir ouvert devant nous un chemin de liberté. À toi la gloire au siècle des siècles. Amen. Ô Dieu très saint, au moment où s'achève cette journée et que le silence de la nuit enveloppe nos vies, nos âmes s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte dans ton sanctuaire. Nos cœurs cherchent le repos, mais plus encore ils aspirent à la vraie paix que seul ton esprit peut donner. Les fatigues accumulées dans le corps et dans l'esprit ne sont rien comparées aux poids invisibles qui parfois oppressent l'âme, ces liens secrets qui entravent notre marche et alourdissent nos pas. Nous reconnaissons que le sommeil seul ne peut apaiser cette fatigue intérieure. Il nous faut être visités par ta grâce qui libère, car
Si le Fils vous rend libre, vous serez réellement libre. Joël 8, 36. Tu es le Seigneur qui brisa jadis le joug de l'Égypte, qui fendit les eaux de la mer Rouge, qui conduisit ton peuple comme un berger mène son troupeau. Aujourd'hui encore, tu viens à notre rencontre dans la fragilité de nos nuits. Afin de renverser les murailles dressées par nos peurs, de rompre les cadenas forgés par nos fautes et de nous conduire sur le chemin lumineux de ton royaume. Comme les prisonniers de Philippe, qui à minuit chantaient des hymnes et virent leurs chaînes tomber, Actes 16, 25, 26, nous élevons notre voix pour proclamer que ta puissance n'a pas changé et qu'elle agit encore dans nos vies. Seigneur Jésus, toi qui fus oint de l'Esprit pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres, tu poses ton regard sur chacun de nous ce soir. Tu ne détournes pas tes yeux de nos blessures, mais tu entres dans nos obscurités pour y déposer la lumière. Tu es l'agneau immolé dont le sang purifie et rachète. Tu es le bon pasteur qui cherche la brebis perdue jusqu'à la retrouver. Nous t'adorons, toi qui t'es abaissé jusqu'à la croix pour relever l'humanité. À travers ton sacrifice, les portes du tombeau ont été brisées et le triomphe de la vie s'est manifesté. Esprit de vérité, toi qui scrutes les profondeurs du cœur, viens révéler ce qui demeure caché en nous. Montre-nous les chaînes que nous avons acceptées souvent inconsciemment par complaisance ou par peur. Éclaire nos mémoires afin que nous puissions nommer nos fardeaux et les remettre à la croix. Là où règne l'Esprit du Seigneur, là se trouve la liberté de Cottrois 17. Nous croyons que tu es l'hôte divin de nos âmes, celui qui nous convainc de pécher, mais qui aussi nous donne la force de rejeter l'esclavage et de marcher dans la lumière. Père des miséricordes, nous confessons devant toi nos égarements. Trop souvent, nous avons toléré des habitudes destructrices, nous avons cherché des consolations trompeuses dans ce monde au lieu de nous réfugier en toi. Nous avons parfois entretenu des liens secrets de honte et de culpabilité, oubliant que ton Fils a porté nos chaînes au bois de la croix. Pardonne notre passivité et notre lenteur à nous tourner vers toi. Comme le psalmiste, nous t'implorons, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Vois si je prends le chemin du mal et conduis-moi sur le chemin d'éternité. PS 139, 23, 24. Seigneur, nous croyons fermement que ton projet pour nous n'est pas l'asservissement mais la vie en abondance. Tu ne nous as pas créés pour porter indéfiniment le poids des malédictions mais pour demeurer dans la louange et la liberté des enfants bien-aimés. Tu as prononcé sur nous une parole de bénédiction plus forte que toute accusation. Tu as inscrit nos noms dans ton livre de vie et nul ne peut les effacer. C'est pourquoi nous t'offrons notre reconnaissance. Merci pour le sang précieux de Jésus qui purifie toute iniquité. Merci pour ta parole vivante qui, telle une épée à double tranchant et 4-12, pénètre nos âmes et fait tomber les chaînes. Merci pour ton Église où nous trouvons soutien, correction et fraternité afin de ne pas marcher seuls. Et maintenant, ô Père très haut, au nom de Jésus ton Fils, et par la force de l'Esprit, nous élevons une prière de combat spirituel. Nous nous levons non pas en nos propres forces, mais sous l'autorité de celui qui a vaincu la mort. Nous proclamons que toute chaîne doit céder à la puissance de ton nom. Que l'Esprit de lumière dévoile les liens qui subsistent encore et qu'ils soient consumés par le feu divin. Nous apportons devant toi les chaînes du péché et des habitudes honteuses. Combien de fois avons-nous cédé à la tentation, tombant dans des cercles d'addiction qui nous maintiennent captifs? Que ce soit dans les dépendances visibles ou dans les attachements secrets de l'âme, nous renonçons à ces idoles et les déposons à tes pieds. Nous proclamons que le péché n'a plus d'autorité car nous ne vivons plus sous la loi, mais sous la grâce. RM 6, 14. Que la puissance de la résurrection renouvelle notre être tout entier et que le cycle de la culpabilité soit brisé. Nous apportons aussi les chaînes des liens affectifs désordonnés. Trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans des relations qui ne venaient pas de toi.
Nous coupons au nom de Jésus tout attachement qui assombrit notre âme. Nous pardonnons à ceux qui nous ont blessés et nous renonçons à la rancune. Que ton esprit mette en nous un cœur nouveau libre d'aimer sans dépendance, enraciné uniquement en toi. Nous dénonçons encore les paroles maudites et les condamnations héritées. Toutes les voix chez qui ont déclaré sur nous la stérilité, l'échec ou la maladie sont réduites au silence par le sang de l'Alliance. Nous remplaçons ces mensonges par ta vérité, je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi, Is 43, 1. Tout héritage spirituel négatif est cloué à la croix. Nous proclamons que nous appartenons à la bénédiction du Christ et que nul pouvoir ne peut nous arracher de sa main. Seigneur, nous déposons entre tes mains les blessures de notre passé. Tu connais les cicatrices invisibles qui façonnent nos pensées et nos réactions. Nous refusons de rester prisonniers de ces mémoires douloureuses. Tu es celui qui dit « Voici que je fais toutes choses nouvelles » Ap 21, 5. Dans cette promesse, nous recevons ta guérison profonde. Nous croyons que tu transformes nos larmes en source d'espérance et que tu écris une histoire nouvelle non pas marquée par la peur, mais par la victoire de ta miséricorde. Nous rejetons également les forteresses de pensée qui nous enferment dans le doute ou l'angoisse. Toute logique qui s'oppose à la foi, toute obsession qui vole notre paix, nous les capturons pour les soumettre à l'obéissance du Christ. 2 Co 10, 5. Nous choisissons de fixer nos regards sur toi, sachant que tu gardes dans une paix parfaite celui qui s'appuie sur toi parce qu'il se confie en toi. Isaiah 26, 3. Ô Dieu fidèle, en ce soir, nous déclarons que notre liberté est totale en Jésus-Christ. Nous affirmons que la peur, la honte et l'oppression n'ont plus de prise sur nous. Nous marchons en tant qu'héritiers du royaume, revêtus de la dignité des enfants de Dieu. Comme le Fils prodigue accueilli dans la maison du Père, nous recevons l'anneau de l'alliance et la tunique de fête. Nous dormons ce soir non pas dans les geôles de la servitude, mais dans la paix de ta demeure. Nous proclamons que les territoires où l'ennemi régnait sont désormais reconquis et sanctifiés par ton esprit. Que chaque recoin de notre existence devienne temple de ta gloire. Que nos pensées, nos paroles et nos actions respirent la liberté acquise au prix du sang de l'agneau. Et tandis que nos paupières s'alourdissent, nous goûtons déjà à la paix promise, cette paix que le monde ne peut donner. Seigneur, nous remettons entre tes mains notre nuit et notre avenir. Que le sommeil qui vient ne soit pas seulement un repos physique, mais une anticipation du repos éternel préparé pour tes élus. Comme des sentinelles, nous veillons dans l'espérance de ton retour. Comme des enfants, nous nous abandonnons à ton amour. Merci d'avoir fait tomber nos chaînes et d'avoir ouvert devant nous un chemin de liberté. À toi la gloire au siècle des siècles. Amen. Ô Dieu très saint, au moment où s'achève cette journée et que le silence de la nuit enveloppe nos vies, nos âmes s'élèvent vers toi comme l'encens qui monte dans ton sanctuaire. Nos cœurs cherchent le repos, mais plus encore, ils aspirent à la vraie paix que seul ton esprit peut donner. Les fatigues accumulées dans le corps et dans l'esprit ne sont rien comparées aux poids invisibles qui parfois oppressent l'âme, ces liens secrets qui entravent notre marche et alourdissent nos pas. Nous reconnaissons que le sommeil seul ne peut apaiser cette fatigue intérieure. Il nous faut être visités par ta grâce qui libère, car si le Fils vous rend libre, vous serez réellement libre. Joël 8, 36. Tu es le Seigneur qui brisa jadis le joug de l'Égypte, qui fendit les eaux de la mer Rouge, qui conduisit ton peuple comme un berger mène son troupeau. Aujourd'hui encore, tu viens à notre rencontre dans la fragilité de nos nuits. Afin de renverser les murailles dressées par nos peurs, de rompre les cadenas forgés par nos fautes et de nous conduire sur le chemin lumineux de ton royaume.
Comme les prisonniers de Philippe, qui à minuit chantaient des hymnes et virent leur chaîne tomber. Actes 16, 25, 26, nous élevons notre voix pour proclamer que ta puissance n'a pas changé et qu'elle agit encore dans nos vies. Seigneur Jésus, toi qui fus oint de l'Esprit pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres, tu poses ton regard sur chacun de nous ce soir. Tu ne détournes pas tes yeux de nos blessures, mais tu entres dans nos obscurités pour y déposer la lumière. Tu es l'agneau immolé dont le sang purifie et rachète. Tu es le bon pasteur qui cherche la brebis perdue jusqu'à la retrouver. Nous t'adorons, toi qui t'es abaissé jusqu'à la croix pour relever l'humanité. À travers ton sacrifice, les portes du tombeau ont été brisées et le triomphe de la vie s'est manifesté. Esprit de vérité, toi qui scrutes les profondeurs du cœur, viens révéler ce qui demeure caché en nous. Montre-nous les chaînes que nous avons acceptées souvent inconsciemment par complaisance ou par peur. Éclaire nos mémoires afin que nous puissions nommer nos fardeaux et les remettre à la croix. Là où règne l'Esprit du Seigneur, là se trouve la liberté. 2 Cor 3, 17. Nous croyons que tu es l'hôte divin de nos âmes, celui qui nous convainc de péché, mais qui aussi nous donne la force de rejeter l'esclavage et de marcher dans la lumière. Père des miséricordes, nous confessons devant toi nos égarements. Trop souvent, nous avons toléré des habitudes destructrices, nous avons cherché des consolations trompeuses dans ce monde au lieu de nous réfugier en toi. Nous avons parfois entretenu des liens secrets de honte et de culpabilité, oubliant que ton Fils a porté nos chaînes au bois de la croix. Pardonne notre passivité et notre lenteur à nous tourner vers toi. Comme le psalmiste, nous t'implorons, sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, éprouve-moi et connais mes pensées. Vois si je prends le chemin du mal et conduis-moi sur le chemin d'éternité. PS 139, 23, 24. Seigneur, nous croyons fermement que ton projet pour nous n'est pas l'asservissement mais la vie en abondance. Tu ne nous as pas créés pour porter indéfiniment le poids des malédictions mais pour demeurer dans la louange et la liberté des enfants bien-aimés. Tu as prononcé sur nous une parole de bénédiction plus forte que toute accusation. Tu as inscrit nos noms dans ton livre de vie et nul ne peut les effacer. C'est pourquoi nous t'offrons notre reconnaissance. Merci pour le sang précieux de Jésus qui purifie toute iniquité. Merci pour ta parole vivante qui, telle une épée à double tranchant et 4-12, pénètre nos âmes et fait tomber les chaînes. Merci pour ton Église où nous trouvons soutien, correction et fraternité afin de ne pas marcher seuls. Et maintenant, ô Père très haut, au nom de Jésus ton Fils, et par la force de l'Esprit, nous élevons une prière de combat spirituel. Nous nous levons non pas en nos propres forces, mais sous l'autorité de celui qui a vaincu la mort. Nous proclamons que toute chaîne doit céder à la puissance de ton nom. Que l'Esprit de lumière dévoile les liens qui subsistent encore et qu'ils soient consumés par le feu divin. Nous apportons devant toi les chaînes du péché et des habitudes honteuses. Combien de fois avons-nous cédé à la tentation, tombant dans des cercles d'addiction qui nous maintiennent captifs? Que ce soit dans les dépendances visibles ou dans les attachements secrets de l'âme, nous renonçons à ces idoles et les déposons à tes pieds. Nous proclamons que le péché n'a plus d'autorité car nous ne vivons plus sous la loi, mais sous la grâce. RM 6, 14. Que la puissance de la résurrection renouvelle notre être tout entier et que le cycle de la culpabilité soit brisé. Nous apportons aussi les chaînes des liens affectifs désordonnés. Trop souvent, nous avons cherché la sécurité dans des relations qui ne venaient pas de toi. Nous coupons au nom de Jésus tout attachement qui assombrit notre âme. Nous pardonnons à ceux qui nous ont blessés et nous renonçons à la rancune. Que ton esprit mette en nous un cœur nouveau libre d'aimer sans dépendance, enraciné uniquement en toi. Nous dénonçons encore les paroles maudites et les condamnations héritées. Toutes les voix qui ont déclaré sur nous la stérilité, l'échec ou la maladie sont réduites au silence par le sang de l'Alliance. Nous remplaçons ces mensonges par ta vérité
je t'ai appelé par ton nom, tu es à moi. Is 43, 1. Tout héritage spirituel négatif est cloué à la croix. Nous proclamons que nous appartenons à la bénédiction du Christ et que nul pouvoir ne peut nous arracher de sa main. Seigneur, nous déposons entre tes mains les blessures de notre passé. Tu connais les cicatrices invisibles qui façonnent nos pensées et nos réactions. Nous refusons de rester prisonniers de ces mémoires douloureuses. Tu es celui qui dit « Voici que je fais toutes choses nouvelles ». Ap 21, 5. Dans cette promesse, nous recevons ta guérison profonde. Nous croyons que tu transformes nos larmes en source d'espérance et que tu écris une histoire nouvelle non pas marquée par la peur, mais par la victoire de ta miséricorde. Nous rejetons également les forteresses de pensée qui nous enferment dans le doute ou l'angoisse. Toute logique qui s'oppose à la foi, toute obsession qui vole notre paix, nous les capturons pour les soumettre à l'obéissance du Christ. 2 Co 10, 5. Nous choisissons de fixer nos regards sur toi, sachant que tu gardes dans une paix parfaite celui qui s'appuie sur toi parce qu'il se confie en toi. Isaiah 26, 3. Ô Dieu fidèle, en ce soir, nous déclarons que notre liberté est totale en Jésus-Christ. Nous affirmons que la peur, la honte et l'oppression n'ont plus de prise sur nous. Nous marchons en tant qu'héritiers du royaume, revêtus de la dignité des enfants de Dieu. Comme le Fils prodigue accueilli dans la maison du Père, nous recevons l'anneau de l'alliance et la tunique de fête. Nous dormons ce soir non pas dans les geôles de la servitude, mais dans la paix de ta demeure. Nous proclamons que les territoires où l'ennemi régnait sont désormais reconquis et sanctifiés par ton esprit. Que chaque recoin de notre existence devienne temple de ta gloire. Que nos pensées, nos paroles et nos actions respirent la liberté acquise au prix du sang de l'agneau. Et tandis que nos paupières s'alourdissent, nous goûtons déjà à la paix promise, cette paix que le monde ne peut donner. Seigneur, nous remettons entre tes mains notre nuit et notre avenir. Que le sommeil qui vient ne soit pas seulement un repos physique, mais une anticipation du repos éternel préparé pour tes élus. Comme des sentinelles, nous veillons dans l'espérance de ton retour. Comme des enfants, nous nous abandonnons à ton amour. Merci d'avoir fait tomber nos chaînes et d'avoir ouvert devant nous un chemin de liberté. À toi la gloire au siècle des siècles. Amen.